Xinh lăng ơi, nhét sổ đảy ốc 13 pi lăng lên tuổi. Năm nay song lan sao dú tặc điệp lai lô, song lan khơi dú gần lòng đếp đảy, đảy pin bô lôm vi thi ký mị lôm ơ nà. Bô lôm vi pô peng đê mi lăng quần pô thảo lô, văn tóc phạc văn thác xe ngà, văn khó phạc lôm ma văn thác thẻng lôm. Song lan sao mê tơk mu thảo mi bạo mu siêu mu chích mu chích, mu chích ma khăn khai phẳng không, mu siêu ma khăn không ra ngà. Cặp lăng công sinh ba, công sinh ba, công sinh ba đi. Ba đế mi ra mơ cam sinh số, ná sư mi đại lê đại pang, mu sư mi đại lê khăn tang, mu sư mi đại pang khăn lô. Năm nay xinh nông ma chập bao lê lan la lô, xinh bốc ca nở song lan sao mi lê ba păng kong mu lô ma ra ma i ơ. Ba đế ơi, ma khay bốc sạc man bốc tàu man xe man bốc xe man man ra hư. Ta ba đế ma đế khảu con nam khảu khảu đăng lăng con điệu khảu con nịt li li khảu con nam ngai ngai. Điệu khảu lăng con điệu khảu ma nịt lửa con sao. Điệu khảu đăng con nam khảu mau pang lan bốc lan bốc đi tực mu sao song lan khơi á lan sao mi bảo mu thiêu. Điệu khảu theo con điệu ra ở con điệu mưa mưa ra khảu con nam điệu con nam mưa on na ma dẹp theo cho game khảu dẹp đang cho cha cơn. Có kham mau đai lì số xa lô, có kham mau đai pang phải thâu. Qua này lan sau, lan thứ mà dạ mình đi. Căn đăn lại ngày lành tháng tốt. Dạ. Xuống làm đi nào. Rồi mẹ khám mà tực mu tháo bảo mu siêu, mi sự đại lễ đại pang đâu ạ? Đại lễ đại pang à? Không ạ. Lan sau, lan khơi ạ. Có con lợn to, đại lễ mu lô, đại ca mu chế à? Dạ. Xe của mẹ đâu? Đây ạ. Ông hai khẩu khám ở đây, tức là khám ở đây. Thấy chưa? Thấy cháu gái của mình là khôn ngoan không? Mẹ cháu gái của mẹ ngoan lắm nhỉ? Đấy. Con gái cháu rể của mẹ giỏi thế nhỉ? Dạ. Tôi biết đau rửa chân mẹ lắm nhỉ? Dạ, dạ. Mai vàng mẹ đâu nào? Ở bên kia. Cái vàng của mẹ ở bên kia. Hao cá nông, hao cá kéo, cẳng ba mẹ. Mà là ở bên kia, ở bên kia. Mà khảu pay vay, khảu pay vay, kỉ mẹ lan sau khảu pay vay. Ơi, súc miệng ở bên này. Bẩn pác ấy, năm bẩn pác ở bên này. Ơi, cháu gái của mẹ ngoan không? Hai cháu gái, hai cháu gái, hai cháu rể ngoan không? Tham pay nong ơi, tham pay. Phù, tí nữa phù hai cháu gái, hai cháu rể này về làm gì cũng được, ước gì cũng nên đâu. Bạn này vươn đâu, vươn xong cái tiêu. Năng e, tôi khi mơ mẹ năng có xung quanh trên bay e. Năng có trên bay e, mi xì gà bay nè, trên bay. Không độc thân chưa ngủ à các bạn ơi. Tu ón này ni pay mơ mian, có mian bạc có nặc mơ bơ. Chào mian khảu ma bơ. Sỏi hết. Cháu rể đi làm nương làm bãi rồi. Được thôi, au pay ô, au nộp pay lô. Mẹ ơi, mẹ xuống, xuống xem con lợn cày ê. Dạ. Vảy, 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 peo leo à. Khảu pay vay, khảu nhơn au lộc cái nê, mới cái lăn thăm mình, siêu mà mình nhơn au lộc, khảu nhơn au leo ấy. Đấy, khảu vay à. Au căn lảu mà mới nè. Bái, cháu gái, cháu rể đi đâu rồi? Chắng dêng ꞌcọ ꞌtẹ ꞌmí thảy chắng ꞌnọng ꞌmắn khảm ꞌnẹ, tảu ꞌviạk ꞌcọ lăn sau lăn khới ꞌmá ꞌcọ au lộc pay. Ô, kỉ tu ꞌnị ꞌmí au lộc à. Đi làm nương làm bái rồi mẹ ơi, làm hết rồi, mẹ chấp thôi. Kẹo đây, đây, bán lộc bỏng cho mẹ tê ủng hộ vậy, phải là tô pắn tô phê, au ꞌmự tô pắn tô phê. ꞌMắn pắn hử au ꞌmự nau đấy. Tô pắn ở song tu ꞌmắn nè, ꞌmắn au hử. Lộc cu au ꞌmá. Au song tu ꞌmá, ꞌmắn pắn ở song tu ê. Pắn ở song tu cháu gái ê, pắn au ꞌmá ê. Mẹ ơi, bán hộ thôi, bán hộ thôi, lấy hộ thôi, đi về thôi. Các bạn ơi, chưa ngủ à, mình thấy buồn ngủ lắm rồi. Con lợn to lắm.